Má bhí sam go rud a cinint éiste faoin bhar céanna. Cé? Danny boy me glachlainn. Ó? Agla se na rudí bhí le rág sémas faoi. Bhíon teart rudaí. Ó, rudíra sé ggéire dearmad ag an harap. Híle gáil de héir a phléit a héin, gona bhí géisteart le amaidí a léhétí héimis. Níor cholatas a céir de bhí le rá ag a bheith na chola mise. Síntaach na scéal tuchla se faoi léin. Má a fírinne bíon tú? Ní hínsa be go gníonn sé héin ag a héin, agus an méid taimh sí a caite sa bresaige. Má tá céala bío go sanna bhéh bunte bígad leis. Níor faitis a bíarm sa bh Danny me glachlainn. Ó tá bh cinse na bháil. Anna bí tarann trubla deirtain. Ní hí geisina Christ. Ó títa sin rá bhean, títa sin rá. Thirdaí go leor faoi Danny me glachlainn a chuireach intas ar chuoine. A me cheapan ar chola me a cha lé. Go tí bhfuil arid sam agad san Daniel McLaughlin. Ó, dí be sé gur sí me bí an. Bwyd o bwyd, cech i'n rhaid o chwpl o las i let ydych chi? O, fi eisiau harcyn ar nhw. Ni eith tref ein nis fawr. Gwma awyr. Sy'n et a tawoch, doch yn iwcht os y sasau i gemons. O, bo si be na si be. Gyda wrth o bwyd e? O, ni'n tad ar amsa. Ach mar y wyl, ta siar y gwynel. Ha bwyd e? Cedd o'n eithos y ffedr yn yr portwm eisiau mi? Aha. Mar ar rwyd i socht o'n ein. Gwna gwael y tarn straen siar eisiau sam olch ar ein. Gyda di'n taw? E di ar nhw. Cedd o'r sgael honni cyrrt chodi begos gael eisiau sy'n teach. Wel, fan i glas y tew. O, creid cediad yn ni yna. Ni rhaid o'r le chwaleg e? Ni ran o'r le gwael ege. Na ffedd y tiagol i wael y fetoch. Nhw'n cael eich cordi. Os yw wedi ni rhaid chord ege. Creid ni wynia mo chrwy e fe bran o wedi colwm o. A led ei blen, creatwr. Mar dwrs me han y ffedr. Mar ran o'n edrych yn edig gwna gwael y tarn straen siar ar ein hyn. To greu a wedi e? Da me hwgel gorau le 3 log, os cedd fi gael waram, achos blant os yn feto cwystech sy'n teach fi mwchasad yn rhag me wel. Ni fe sian a chwpl o la wedi. Be eisiau gymwch dy rys, nid hocro sy'n nad iacroch di beg y teg i ffil oed. Sy'n na chiapan stos yn eisiau fedr. Ach da siya gwyle mach yn nish, o gys sy'n agwyl ffwy. O, hedi. Hey, Laura. Tan y bins cwr mach am, so wyl tad ar il gomach. Nid yn siw stoch o'r gwrw mil yma hedach. Tarwn i be bwrchan dyn tam, be di gwal eta? Oh, yeah, gwrmad. Right. Híle go tas réiti go mála hin nolig? O wel, da cwpla cart y sgrifa ag am ar ein cri. Wel, snís múna mar tad an tam sa. Ca me ragwyl meg sŵl gymor leis. Don cheador le fad an la. Fair play a teili. Tas am nach wat séskart. Ní fiúveg bran o sir. Ca meid o hortir a sil, na gahi? Yeah, caha. O, acha, bydd y tiach dain i lahai dînar na nolig, nach mei? Wel, Bi mas mwy nhw eich hart ar dochlog, ach ma tad ysgar hech nis tŵsge, ta mele ffailtrwt. ta brwnar am y fyrni ac ta sacri ha elegant agam. Lahai la nolig? Fwr me cwra o anjeg as taig agus ta meg sŵl gymor leis. Angel agus taig. Hwg sydd cwra dw fyrni. Agus fy me bro sas dy glaca leis. Hi. Ó Jack, Yeah? má bamar tegad. Keint Angela, yeah. Cys fedle mi yn oes. Wel, rud be cóirja tá dhéar mar a meiste let. Okay, cwniort. Wel, ni'n ala smwynius na mod a leher. A tá ma geri genw ma. A má margwyd a fialan elen sioras na rŵn. Wel, sgwyd bialan cynal upmarket. So, wyl se gesta gwy... O, ma hen at a smwyniw ar sio. Ni bod bwnt a big teiglis. Ah, right, yeah. Agus mar a fysliad gyda ieher eid. Tesgo tein. Tos, yeah. So, cens o'r dal gyda'r gyda gesta, eh? Wel, be ti hys mo. Tesgod cynal eid. Lena dar na tebli. Lista bre ffinia. Gyd yd warle, Jack. Right, well... Fach, maent yn haet at y gonig, ac ydw. Yn sy'n ta maent yn y gael fe, ta tu sa gard y gael e. Ac o hefyn fahe, wol yn gwaith rodi chwynal bra simply, right? Bia ard chaidan cocorail to go simply. So, cos yw'n jai me olaf, yeah?
A naked chef. Gydairach, ie. Ach an bon ábhar gon chaidan is éirde úsáid gcónaí mar sinna hastings ó ghaine na leanta se, ie? Gur míle maithe go Jack. Tá ein tapíochtit. Na habre. Ó Jack. Níana tú dearmad seo chuinealte go tain. Chéad man táró tá tecuara. Cé? Eileen. Ní bhain ceanna chuirbé. Ní. Sínta chu hain sí rí chuir bhíchsat. Sínta chu nóach. Fos hain. Ní bhór bheith cuaramach. Ce chuí cuaramach? Well, an cólar an nó tá picaí cum mar rud amháin. Cé, má haine? No, ní he. Chreaag se lug fi dínar na nólaigh. Hána sé bharní tesin suas le hain. Ní gáide hecht daine mar sí gur. Tá sam, ní héna tá geistám. Is ce tá ceistad mar sin? Well, cuimneir. Lá nólaigh cha hála sin le Angelings taig. Chanos stoig bhór sí chuide bhóp. Ní héna te ceola be. Níl sí mór lob. Ní ráid íomh. Bharní, ní bhhainn tesin ghuine. Má sí gerais na íonna tesin suas le hain. Na bhfuil síl sách croic mar tá se. Ja, sin go tíidir ché. Hé sé rud a lug hála le rabbi. Ní hiigim cecha bhfuil sin an cos le an thtarseach a doris sin. Sé bharní ach bí na bhil chuine chola ghuine le rud íonna. Come on a bhí. Eileen mór le Angela agus taig. No. Ní cheapan é. Tá rud híns éisteach a tarlún seo. Chlachhaim se. Well, cá mé rud a cinnti héna. Tá saici cáhfuil tú má bhíonn si do íire. Well, tá mé géirí cúna hórsaí. Tá sam achas banó gan isí vins. Ca tú ligantí fás an níos. Se bhí mar fad mar an ggéine gan sin. Ní, fóg tosa má ho hacht a winter. Tí mé go dtíon goláiste. Ach tá mén hééis fannach sa teach, nílas gom céir de bheith éis le. So ní féidir am láirs lei, an é sinne. Ní ha, just thór spástí. Ní éanaí beag an í neamsplach as dochar bidí. Tá mé géirí go mai sin neamsplach. Tá mé géirí go mai sí sonna freisin. Gus ní hé sin an chuma atá rudí fri láir. Éist cai tú muinin a bheith agadtastí. Seo go sí ráis cútnar atá sí ré. An dói leat. Yeah, is tóhílam. Just ligtí chuid cinna héna hógáil. Brenna, má tá tú go bóir sin fahui ceirfuil leir le Daniel? Ba sé sin an rá leat cén chuihfuil sí nach mai? No, bharlam héine sin í héna. Ja, well, níl sé sin ag ebre mach go bhfuil. Cefa nach tugann dis airgad a rá hain? Go me leisce? Ceadamachchas a ir chuoi. Céirt? Bhí choláir tá go dtí gur tháinig titsa. Just fána amachchas, all right? Róise! Róise! Katrina, ní bheith seola cólín agat meach? Tá? Ceá? Ní lena gnearna mé roiin taide go méidir meach sima gaan. Bínas go mar chatam tadarrán ar ire. Nó ceché? Runa mé roiin fistrathe faoin na honad le tríomhta seo. Gus chuna níorna rán í dólim bhfuil seansar big an blanseá tá cólín. Ceá? Níl an taí aige. Níl na haachfaní aige. Ba dohána se náte chógá, ba eile se éiríocht go an aimsethe, agus níos na háige atá cólín ag dal. Rory, cad go dtíach í naib? Tá méidir gá cóirle. Níl mé géirí a bhringlóidí scriosach an am céine ní dóil an go méid sé gceart gan é a chur ar nólas. Bhfuil níl tad níos smócharins as go riine. Ná stráinseir teach seachtí náte, gus róla chuirt cear cobíanana? Sin é an náte cheapna go méid tusa ina an cúna bhthúirtam. Berágáil amsar fad. Tá sean na amsar cholín agus tá amsa í déile leis. Tá gom go bhfuil. Gur míle. Come leis cill tá mé ar cruinú le hailín sa gafe. Rina, tuair seans chum. Céirt! Hí ná bí mar seo. Deir brenna níúir be tádra fa. Nach féidir linn láirs fao seo. Mín befrálam de deocha bháile, befrálim go léir. Ní ná rire. You're right. Cá tú cuimhne ar Nancy agus Daniel? Scared fob. Well, beidir go bháth lór inch aml ó hain. Cá go bhfuil rudí cinna leisteach. Well, Neil actually dead. Tá an álta go brum. Gáí a Daniel. Níos sa bhain seisilam. Ach mar sin hain? No, tá choláir tá. Hain sa bra sásta go mar hart.
Rud na bheit ní ráfa go leor. Cyrta gista le sin? Tás a go má. Rihanna! Sinad sin de, tá rána chum. Hey, níl sé sin fear chorbe. Tá sé fear de, just ní is a gur ecal. Look, nach bhfuil golóir rudí a chur isteachar in éad faoi láthair. Gan tosaid peachar i cumá. Mi sé pucara. What's the crack as rudí cinn dúil? Ní a fecin tú, tá sé gur fáil réling. Ar dústá nach agus inis mise. Scoir mar sé gur fáil réile róiseach má, fang eich tú. Jesus, cás atá sé seo heilagí teachtuine. Just cap on, Dad. Os go a súla, for God's sake. Daniel! Hey, Vince. Well, ceacht cuasaí. Oh, chill rís bheith fear as dói. Cos tá cear? Oh, sean scéal céine gcónaí. Rihanna, má crí bristeachí. Cad a hálan báta seo? Oh, it's come féin. I mean, tá mis díreach hééis bheith maró chéile rís. Gach úr oscail a bhéil tas méid a tréid. Ná, leabhar le mar. Vince, íon chuile dhéagar mar chéile. Yeah, I mean, tíar an ghaise natsa. Bhain ní bhíonach, ar na ní mise thar. Gwylia, Daniel, mes tú an bheith a gáraí ana chum? Ne, cínse, mas féidir lam. Well, an dóir seo a riana. Níl rudaí, well, tu tú héil. Tucha sé as, Vince. Bíoch faidead. Yeah, tá sam. Cnáis sé gimach ar feb hísaí. How? Agus ní gárá céir as a dálaigh sé. You know, cibbe cén rud a thucraín tú héin. An ad is aon sí agus scuil sí sása. Ná bhí bóra. Tuair méid he. Dromát, Daniel. Agus Vince. Ní an chálaiste bheith bóra. Cúnne mi sé súl héar ar a go tucha? Thanks. Tá sé sin táróí, maithú. Éintach. Eileen. Ah, Jack! Ar bhúr sibh se lena chéile? No. Jack, seo Rory. Rory, Jack Hayes, the Rory ag Oberlin sa radio. Right. Fáilte rá go rasna. Gur mágad. Cluisim golóir í futsa. Oh, an gluisin an éis agus cé bhí ginn seach scéalta is? Bhím sé géiste go cuaramach I gcónaí. Take him, idir seir go smearthús tá, I measc rudaí eile. Ach, go me leis go bhamar te fearnaí. Cluisim go an chócharach dan I gargad a chríoch amach. Well, it's the way to man's heart, is that it? Tá smuoine bh gomsa a bheith anóad an bharrta going mar sin. Oh.
Tá simig an radio I molla tá chur isteach agamsa. Clár cóchracht ar an radio. Meach simig go ann. Bach sim am e flé cínte. Well, sig sias. Okay. Nibbles agus fian. A bin méid? Se, de hátar trícha duine. Cud fi méile? Ó, ní bhé éon bhéle an am líana a bharnaí. Fion bán gus dearag, firisca agus séhríspaga. Ó, agus is sa radio a bheits an chóisragin. Sa radio? Well, má tá deachreacht agad lei sin? No, níl Eileen. Níl ánach gur cheap me gon teabhachse. No, sa radio fabal. Ach man bhfuil fanart é dhéanú, tá mé lán cinse go mé bhain pubsás é dhéanú. Eileen, níl faibe behan. Bhráil in éana. Heidi, smór sugad annig túisteach, mar bhí Peter gur a lóflet. Eddie Wacker, ceach úr dí mó? Tá? Eddie Wacker, catú naib se tá le do wintir, catú a roiteach. Ach, Arno, ced is féidir am dhéana? Well, láir lob. Ní láró siad lom. Ní scoúil siad isteach sa teach a chorba me. Breanna dí, dean dín is rudí marsin ar I víns cantal arba. Tá dearm ó dionta go basin is suacht. Níl a fadar. Breanna, Ní fiú é a fadar, all right? Hol tú hena bhar ceadúte? Hólas sa Peter. Ní tre sinnig gar gáil bhaileach, agus cuoine gúil mis a gáráilet. Ní marsin atá se chorba bhile. Smátá samsa cetar buna go Peter. Ach ní bhui se bhhéilis go héasca sa cheapan se. Gus céir is féidir ní anna foií. Sfeidir. Féidir tú sholsá sa go teach go búhéine go slóslób. Mise? Thusa. Na lí cear nó ne Peter. Well, sinad na fíricí. Níl san ber beanna baistíce is fear mar rá na dhéana chaitréna. Tá mo chríbrist. Ar bhí an gomach. Ach ag an ná céan na cholín cheap mar go se tácht a charála. Agus tá certe, is fear am fis bheith ní sem mar seachas ball béidir, agus go me an teda dhéana marheálaid an nóir sin. Ach níle sin ach túm duine bháin, ní féidirlinn géile fós. Brenn bhtíid, tá chuid ebridínta caiitrína. Rud a chearttaine bheith dínta go neomhústéir a go tosa. Ach tá ar go ebre déantagin, nach na planan go léir déantagin. Tá, na planan é déantagin. Fád agus bhaine se le cuasaí tóheala. A céir maiall ar gostasa a bhí go le baint leis. Agus a méid ama bhí se go le hógeall suas. Agus nar cheap meise, nar a bheith se tótaí gur bin deir lena go triplóide agus lena go debre. Sna faitis bhíarm. Agus tá mis sé féarhí chuid sem marheálar sin, mar bhí tú cimúin, chuirtúir an neolalasmuid, chuirtúir bhthir an leasmuid agus chuirtú go leor triplóide téna chaitríon. Me brásásrúm an cún na thuirt. Camis bheith gimachtanis. Slán agaí? Go néirín bór an stór. Nis sin an sin. A haig? Tá tú breadú go háin in an sin. Ca se go bhfuilin an pósa thu. Gar mágad? Tá ceartar fada. Tom leis cen? Os ní mai bheith an na imdí fuúdaí, chu stróhartain. Níl stróir be ormsa, féidir tú bheith cinse bhui sin? Agus tá ceartar fada den an sin, ceart is fiúa, nach chuil is síl sách casta martá se. Well, ní lista go puid a héalsa, ach tá héal héan go bra. Agus tá ceartar fadad. A chu sin an sin tá daine an nach chuil choláidir lesa. Daine vín sa dena imdí. A déanna imní? Se, dena imní faoin náam tá háart, faoin náam tá le hecht, faoin nuirdaí tá ólas acu, nuirdaí nachhfuil le ólas acu. Tá tú an philosophical in Newhaig? Le ca duine bheith cuoinúir a cíd, Ní muid freagarach go éanaan in an sin nach chuún héanúáin agus nach nachíos feára. A bhfuil tú géir rud cinse rá? I ggéir de Bise? Ní nach. Ach mar deidir ceanna le bíon chulaghún agus a scéal héanaige. Nis sé Daniel, de filmtar. Da baclis. Prontanús posta. Come on. Gobar dear nach rís? Oh, well, cá duine cí teanna? Well, cheap me de mechtú góhan aan sa hús an láhanna.
Well, tíad rúni bag ar a taid, sin méid? Well, tá tú ag chu go lór ibris down, fair play which. Well, mas fiú a dhéanana cart. Eintíam go homlan lad. Hey, déit an rins taí fractúil a hórtúid mas maith lad. Oh, cechi? Well, be demonstration had le tartan amocht. Cyd a fach armíana? Well, vrachach sé sin ar an ngortú an óiach. Da méich rudí a dul go donna, well, déit an kiss a life a hórtúid. Well, basic mar rom sa dúr mo chud nótaí. You're on me a maga. Féachar de cheanna méid a Janis. An dóile go bhile sédí? Yes, dói. Is féidir le mé ahrú mar cheapan tú. Nancy, tá sé go háling. Táine sé go mór le. Tásúlagam. Bín sé Jack a rud a ránú do chuine nuir. Well, tá is go hain. Cai gom rahan tú uit go móriad. Brian is dói. Tá tusan is Tá is gom. Ach sin trú go bhfuil siad cho fada ó bhaile. Bhrálam ahanana níos fearach ortha. Nancy, tá nach ránig daoine joga bheith plúgta go dtis mathirí. Agus an réon chuí tá si tean glóranis le bhainneamhsblach. Ach mar sin héin, faoi nolog. Nach meach si go jazz, chula rinne thuirt le chéile ón dáhíh. Bhfuil bhechas dói ach fáir níl seans faoin spéire. Ach cuoinnig ar Daniel, an chlán ar fada bheith bailile le chéile, níl rudar béthe nach níos móliam. Tá sagamach. Tá Janis a bhfuil go seanna agus sa seanhhar, agus maidir le Susie. Níl seans in éirn go deach a siisiháile, agus í America has. Tá siad óg, Nancy. Scuil leo. Ní bhain chlán le chéile agus sin. Well ar a leid be muid le chéile, sin tús. What? Oh, gur maid, Vince. So, tásúla na norma tú an nómarcha? Caite tú níos fór an ar sin naim sin nóú bech sef. Yeah, be mig súla sin teis. Ach, nóíra. Ní rá sé róla ar an rám. Ní rá ná builir. Ní le sam. Tá mé héon cóstress á na léanta seo nach chuil sam céir tásúla an. Tíad an rina war for starters. Os cite dintna sice? Well, ní féidir am láhairs le. Chasan si chuilró a Jeremach banna si míhrí as. Well, bí mit ar fád mar sin scatí. Scatí, béidir. Tá sé go raid beagání ráda le rinas aganine. Bech faide, tuag sí ríd, fang vectu. Súlam, a fech se chumá amsa bheith cans leis mála a bheith cans leis siúd. Hi, tá a críc na han hain. Seo, sí síos. No, sure fanna mé hús an sin go dtí go mai sih críne. No, sí síos, ní mé teach a cans. Jo mé jochuid. Thug minn John móba sa fáris. Reis ar bá. Hi, Janet. Nancy an seo. Tá an díra go géirí a rá leat. Well, gur bhrálam héin agus dahar, dá bháile teacht agus an nolah a chahling. Níl muid géirí éon bhrúach ar ort, ach bheoh si go jazz huéáil faoi nolag. OK, Janet? Slán. Slán, Janet. Hello, Janet. Seo táran seo. Ná bach leis an teachtar sin a dog Nancy, mar hálinn sé beimiid a dul Spáile don na lig. Agus dal an scéal nála chuna. Well, bhí múntear anmháthacha. Na bhfuil ceart am? Ná riara. Ní sam cé chuí an bhfuil. Bhí féidir lomsa tadaí ana bh gceart róise. No, den bhean each an ard. Nítis bheith chu donna sin. I leannach na hormóns. So chu sé tíos bhí an písa nach chula ceart am héad. Vince. Rina. Rina. Oh God, níl áit bheith sábhail. Just go in a second. Dad, ní éistin tú díomh an éistin. Just fáin amachhain.
Rina, ná leabhar le dheartha mar sin. After did he caiint leta? Right, sin éad a ggóhan inis. Sorry, we're five by the way. Just tóg ré, right? Níl má cá sús le seán níos mó vins. Ach, come on, tá tú gimacht mar sin. Ní mise a bhés a gimacht. See, Dad, do mar that she cared for very long. Just 1 second. How did Diana about teen tarstacho? Nach chuil meas ar be agate. Pass. I'm so. It isn't just intach tat witche. Come leis ge? 1 second, tóg ré. No, Rina, céir tá geistad. Tá sa go market a gesta. Nílam se aci géir mar dhíhé dhéine. Ga duine éigen an chlán se chuineáil le chéile. Ceir chlánach an le chéile, ben nach winstoir. That's a good heart agus an rutsin a fásta sanant. Agus tá tú rága bachil de ceir chlánach an le chéile. All right, it's Lord sin. Dúide, ní leor. I mean, tá sin go market a sína. Si ceir hacht idir man na fecin tú a sin. Is cum leis an dalfi chuna bheile chháinní hain. Níl sé sin fear. Tá sé fear. Ge bheile go ná posta Jerry mar sin. Rina. Ceir tá geiste gad. Ceir a rinne me. Tás go marcad rinne. Níl. Oberlam. Chu tú an cáinte le muoinn tífiú go mar rim. Fíart a ládar chuir seach sa scéal.